Nyob nyob yus cia li muaj tej pob khaus tawm liab vog nyob rau hauv yus tej chaw mos los yog hnov zoo li nqaij laim laim, los yog hnov zoo li muaj poog ntshiab poog nrog tawm los ua rau kub sib tes kub sib taw los yog coj khaub ncaws tsis pom qab tib li, coj khaub ncaws loj loj, coj khaub ncaws tsw ntxiab tsw phem. Yog tam sim no uas koj tab tom raug rau tus kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug los yog tus poj niam nws coj khaub ncaws dawb tsev me nyuam poob qis. Yog tam sim no koj muaj tus a kas xws li hnov zoo li tias nqaij laim laim los yog chua chua leeg, kub kub sib tes kub kub sib taw, hnov mus rau hnov zoo li hais tias mob qaib nkag nkag yus ib ce los yog hnov zoo li uas muaj poog ntshiab poog nrog tawm ntawm yus tej chaw mos los ua rau tawm cov kua paug xaim xaim poog ntshiab ntshiab tawm los li. Thiab tsis tas li ntawd los tseem ua pom xoog pob tawm pob liab vog nyob rau yus tej chaw mos li thiab. Ho yog tus poj niam uas nws coj khaub ncaws dawb, coj khaub ncaws dawb loj loj, coj khaub ncaws dawb tsw ntxiab tsw phem, coj khaub ncaws dawb tsis pom qab tib, mob noom nais theb noom nais khias, hom nkaij xi lib loos khaum xiab las tej no, xav maj pwm xam tau ntawm peb uas tsav tshuaj lam no tau ib yam nkaus yom. Yog hnub no koj muaj npa ham txog uas kev mob kev nkeeg txog ntawm coj khaub ncaws dawb, tsev me nyuam poob qis, thiab mus rau mob kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug, koj tsis paub mus pwm xam ntawm twg xav maj pwm xam tau ntawm peb tsav tshuaj lam no tau.